Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Cornelius Kindu kachethang arpang apun long pon-etlo. Manipur Ukhrul District along risim kangtang mate okchum apran atum car along katengkheng dun ajok banghini apran kedam lapen bangpho atum areng hu keso. Niha Ingzaipi nahok le dodam semi prapjin pen hem kechevang serakji aphansi asarpi asarbura atum pen kachiningri pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Lumbajong Block keparlo pon Kuthalguri Nepali Basti along Ronggapathar LP School along TET pen kepass alo thanbang kedamtang Jangmi po niphai sirkep arni Assam Assembly kilik along Rongmongve sector lakha 19 polling stations Sarpo Kathar LP School along pensi polling officer asai deng ponlo. Lapen labangso arni semi rat atum pen vote jok pondet pen aphi abangke arni kangsam porphai phli apor malom pen ke karlitang Cornelius Kindu aphan ke thek pon longledetlo. Raikom saikhi atum pen kri terle basai deng ponlo, bonsemi ithi rui chokdet semi kachethang abar apum an semi long ponbedetlo. Lapen ke ithi rui chokdet pen aphi abangke mate kedamtang Matijong niphai 19 arni abangke arni kangsam porphai isi ra minit 30 apor malom abangke Sarpo Kathar LP School pen kehlu kilometer 11 so chetchet adim along pensi karlitang Cornelius kethitang arpang arpum semi long ponlo. Karlitang Cornelius kethitang arpang arpum along pen semi peri avepin mate reng angjang pensi long ponlo. Labangso alam aputhak semi raikom saikhi atum pen labangso birta longsi tongsekot pen karlitang Cornelius kethitang arpang arpum aphan chepredeng ponsi Diphu Medical College and Hospital an van pensi postmortem asai klem ponlo. Karlitang Cornelius Kindu a-ok apran keme o-e pu sorkar atum aphanta pachinilo. Bonsemi sorkar atum pen kelangdun pangkre pen ajok pensi labangso honi semi phonang koklo pusi karlitang Cornelius Kindu asopi pen pachini pon. Lasi labangso aputhak abangke ahokpet akangsai longvek nangji puta asopi pen chiningri ponthu. 8 তাৰিখ ওলাই গৈছিলে। ক'ত যাম বুলি ওলাই গৈছিলে? হাওৰাঘাট। মানে election duty? Election ডিউটিৰ কাৰণে। তাৰপিছত তোমালোকে কেতিয়া খবৰ পালা যে এনেকুৱা হৈছে বুলি? 9 তাৰিখ এনেকৈ 2-3 বাজি মানত চাগে। যে বাবা তাৰ পৰা ওলাই গৈছে বুলি খবৰ দিয়া হৈছে। কোনে জনাইছিলে তোমালোকক? বাবাৰ এজন ফ্ৰেণ্ডে। ফ্ৰেণ্ডে কি বুলি কৈছে? বাবা ওলাই গৈছে বুলি কৈছে। ক'ত গৈছে, কি কথা? একো নাই কোৱা, খালি ওলাই গৈছে বুলি কৈছে। এতিয়া তোমালোকে কি বিচাৰিছা? চৰকাৰক কি অনুৰোধ কৰিবা? চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা কি বিচাৰিছা? আমাক জাষ্টিচ লাগে। যদি এদিনা পাপাক যদি ভালকে হস্পিটেলত লৈ গ'লে হয়তো আজি এনেকা নহ'লে হয়। সিহঁতৰ নেগলেক্ট কৰাৰ কাৰণে এনেকা হৈছে। তোমাৰ দেউতা অসুস্থ আছিলে, তোমাৰ পাপা গা বেয়া আছিলে, হ'লেও ইলেকশ্যন ডিউটিত। সি ট্ৰাই কৰিছিলে, এপইণ্টমেণ্ট দিব বিচাৰি আছিলে, কিন্তু কি হ'ল এইটো ময়ো নাজানো। সি যাব নিবিচাৰি আছিলে। মানে গভৰ্ণমেণ্ট চৰকাৰৰ নেগলেঞ্চিৰ কাৰণে হৈছে বুলি ভাবিছা নেকি? অ। সি তাত এবাৰ গিৰিলে তাৰ কণ্ডিশ্যনটো বহুত বেয়া হৈ যায়। তাত বোলে সি দুবাৰ গিৰিছে। অ, ইলেকশ্যন ডিউটি থকা সময়তে? অ। এতিয়া মানে জাষ্টিচ লাগে আমাক justice. Karlitang Cornelius Kindu a-ok apran me-o-et puvoiphit semi lapu-an kilometer 11 suse inglong arlok kosonsi kedam unlo. Lasi labangso alam aputhak abangke CBI atum aphan inquiry mate patarlevek nangji puta alanglitum pen kehang pado ponthu. মই যেতিয়া আমাৰ কেন্দ্ৰ ছাৰ যাব বুলি পেলাই সেইখিনি খবৰটো আমি পাইছিলোঁ যে আমাৰো এটা দায়িত্ব থাকে, মানে আমাৰ এই যিবিলাক এমপ্লয়ীবিলাক ক'ত কি পৰিছে নপৰিছে আমি অলপ খবৰ চবৰ লৈ থাকোঁ। তেতিয়া গম পালোঁ যে ছাৰজন মানে অলপ বেমাৰী, অসুস্থ আগৰ পৰাও আছে। তেওঁ এপ্লিকেশ্যন দিয়া বুলিও মই শুনিছিলোঁ, কিন্তু গৈ পাইছে পোৱা নাই সেইটো অফিচত পূৰা ফাইনেল নহয়। কিন্তু তথাপিও মানে তেওঁ সেই জেগাতে যিটো পলিং ষ্টেচন জেগাত দুইবাৰ দুইবাৰ চিজাৰ হ'ল। তো চিজাৰ হোৱাৰ সেইখিনিতে মানে কি হ'ল, দুইবাৰ যেতিয়া চিজাৰ হ'ল, প্ৰিচাইডিং অফিচাৰে at least medical team এটা কল কৰিব লাগিছিলে যে এই মানুহজন এনেকুৱা ধৰণৰ অসুস্থ হৈ আছে। সেইটো নকৰি পেলাই তাক ক'তবা ৰুমত বহাই হেৰি কৰিলে। তাৰ পাছত অলপ সেই মিৰ্গী বেমাৰ থকা টাইপৰ মানুহ হয়, এতিয়া ক'ৰ পৰা কেনেকা লৈ গ'ল, কোনে লৈ গ'ল, কেনেকা লৈ গ'ল, সেইটোতো আমি নাজানো। পিছত গৈ নিৰুদ্দেশ অৱস্থাত আমি ডেইলি প্ৰায় খবৰ লৈ আছোঁ। আশা ল'ৰাবিলাক, এমপ্লয়ী গ্ৰুপৰ আমাৰ চবক আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ যাতে আমাক মানুহজন লাগে। যিহেতু আমাৰ মানুহ এমপ্লয়ী এই ইলেকশ্যনৰ ডিউটিত, অন ডিউটিত গৈছে, গতিকে আমি সেইটো সুস্থ হেৰিতে পাব লাগে। যি হওক, এতিয়া ইলেকশ্যন ডিউটি কৰিব যাওঁতে কিছুমান কেতিয়াবা অঘটন তেনেকা হৈও যাব পাৰে, কিন্তু তথাপি মানে এইখিনি মানে আমি মানে এইটো জানিব বিচাৰিছোঁ, সেই চাৰপকাথাৰ LP স্কুলৰ পৰা সেই পাহাৰলৈকে 11 কিলোমিটাৰ হয়। ইমান পাহাৰৰ ওপৰত ইমান কমজুৰি মানুহটো কেনেকৈ উঠিব পালে তাত? আৰু তেওঁৰ বেগ একফালে পেলোৱা আছে, মাফলাৰ একফালে পেলোৱা আছে, I card একফালে হেৰি হৈ আছে, এইটো কেনেকৈ হ'ব পালে? আৰু ইমান কমজুৰি মানুহটো ইমান পাহাৰৰ ওপৰত কেনেকৈ গ'ল? সেইকাৰণে আমাক CBI inquiry লাগে। আমাক একো নালাগে, আমাক একদম ন্যায় হেৰি লাগে, আমাক CBI inquiry লাগে। আৰু কোনোবা আমাক মাৰিছে, কিবা কৰিছে, সেইটো আমি জানিবলৈ দৰকাৰ নাই। পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্টে যিটো ক'ব, সেইটো মতে আমি মানে মানিবলৈ বাধ্য থাকিম। আৰু লগতে মই এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ, তেওঁৰ ঘৈণীয়েকজন, কিন্দো ছাৰৰ যিজন মিছেছ, তেওঁ অলৰেডি অসুস্থ, মানসিক তেওঁৰো ঠিক নহয়। গতিকে তেওঁৰ ছোৱালী এজন গ্ৰেজুৱেট ছোৱালী হয়। গতিকে আমাৰ ইলেকশ্যন কমিশ্যন ফালৰ পৰা যিটো দিবলগীয়া বা যি কৰিবলৈ আছে, সেইটো ডেফিনেটলি DC ছাৰে সেইখিনি ব্যৱস্থা ল'ব, নিশ্চয় ইলেকশ্যন অফিচাৰ ছাৰেও ল'ব। কিন্তু তথাপি সেই ছোৱালীজনী বা পৰিয়ালটো ধ্বংস হৈ যাতে নাযায়, তাৰ কাৰণে ছোৱালীটোক কিবা এটা ব্যৱস্থা কৰি দিব লাগে। সেইটো মই মানে কৰজোৰ কৰি আমাৰ আদিবাসী এমপ্লয়ি এছ'চিয়েশ্যনৰ ফালৰ পৰা মই ৰিকুৱেষ্ট, অনুৰোধ জনাইছোঁ। ইমানে। আপোনাৰ ভাল নাম জনাই। মই কাৰ্বি আংলং আদিবাসী employee general secretary. আপুনি যে জনাই আছে, তেখেতে অসুস্থ বুলি এতিয়া আগৰ পৰাই অসুস্থ। তেওঁ এপ্লিকেশ্যন দিয়া বুলিও আমি খবৰ পাওঁ, কিন্তু এপ্লিকেশ্যনটো তাত গৈ পাইছে নাই পোৱা সেইটো নাজানো। মানে ডিউটিটো নকৰোঁ, মানে ইলেকশ্যন ডিউটি এনেকা মানে। অ, তেওঁ কৈছে, তেওঁৰ ছোৱালীবিলাকো কয় যে, "দেউতা, তই এইটো বেমাৰ আছে, হ'ব, মই কেঞ্চেল কৰিবলৈ এপ্লিকেশ্যনো লিখিছে" বোলে। মানে ফৰ্চলি আৰু যাব লগা হৈছে। যাব লগা হৈছে মানে ইলেকশ্যনত। জনোৱা হৈছিল অসুস্থ অ, আছিল। অসুস্থ বুলি। তাৰ পাছতো পঠাইছে। তাৰ পাছতো গৈছে বোলে। আমাৰ সুধিবলৈও 11 কিলোমিটাৰ। 11 কিলোমিটাৰ হয়, আঁতৰত। তেওঁ 11 কিলোমিটাৰ। আজিকালি এতিয়া ইলেকশ্যন কমিশ্যনে ইমান টাইট কৰিছে, ছিকিউৰিটি ইমান টাইট, তাৰ মাজতে তেখেতে এজন থাৰ্ড পলিং হিচাপে কেনেকে ইমান দূৰ গৈ পালে? ছিকিউৰিটি কিয় মানে হেৰি নকৰিলে? 11 কিলোমিটাৰ আঁতৰত কেনেকুৱা অৱস্থাত পাইছে বুলি তেওঁ উলংগ অৱস্থাত পাইছে, নেকেটত। আৰু বডি ওচৰত কিবা পইচা এনেকে কিবা কিবি পাইছে নেকি, মোবাইল চবাইল চব? নাই, তেনেকা এইবিলাক না, লাগেজ গম বস্তু নাপাওঁ। একো পোৱা নাই নেকি? লাগেজ নাই, তেওঁৰ জেকেট ক'ৰবাত পৰি আছিলে, আই কাৰ্ডো ক'ৰবাত বেলেগ বেলেগ হেৰি, পৰিছে আৰু। পৰি আছিলে। আৰু তাৰ পাছতে, পিছতে কালি খবৰ পালো, ক'ৰবাত মানে চব্জি বিচাৰিব যোৱা, মাইকী মানুহ, মহিলাবিলাকে মানে হেৰি কৰিব যাওঁতে তেখেতে দেখা পালে, খা খবৰ হ'ল, তাৰ পিছতে পুলিচে dead body recover কৰি হেৰি কৰা হৈছে। অ, হয়। Manipur State angkang Ukhrul District GM Kasom arong adung along jurlo porphai hini ra minute thomkep apor malom risim kangtang ke-ot asong mate okchum pran atum pen car along katengkheng dundut mate hilemu pangjardun ajok pensi banghini atum adim along mat apran kedam lapen bangpho atum ahir tangrak pen areng hukesu. Ahir tangrak pen areng hukesu atum aphan keso kelang hem anponsi selang ponbomlo. Labangso alam aputhak seme raikom saki atum pen chepredeng ponsi non kri tarle basai ding ponbomlo. West Karbi Anglong Baithalangso Police Station keparlopon angkang Borthoiso Rupsing Timung arong amekar Kangbura Ingjai lapen ke Lima Rongpharpi atum alangli kedukdet ajok hem isi ta an e-om cholong nangji pu pen ajok pensi alanglitum arnivang semi bang hemsi chongdat dambomsi hem isi aphanta an e-om semi pacholongbomlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Jangmipo niphai krethrok arni semi banghini semi adap aphrang pen alanglitum sai chongdat damji aphan hem pen barjuilo lapen asomar atum an aphan ke hemsi che-odekang buplo. Lapen alanglitum sai chongdat damdet pen arni kangsam apor alanglitum hem kechevang ahut an abangke alanglitum asopi aklengsi aphan Niha Ingjaipi arta ningkan kre-sirkep aphan ke chethekpon longledetlo. Bonsemi tebok terai lapen ajirpi hemsi kejui dambom mo anlote hem chevangji bon pusi alanglitum pen semi hem atovarsi chonghong dinglo. Bonsemi ajo pardet aphi semi asopi abang aphan chethek longledet mate asopi aphan hem chevangvedet ajoksi alanglitum kesung dokoklo. Lasi alanglitum sitame labangso alam aputhak semi Baithalangso Police Station along ta missing complaint pidam-etlo. Missing complaint pidamdet aphi semi raikom saki atum ta kiri tarle vasai dingponlo. Bonsemi nithom chokdet aphi semi asopi aphan thangnat abirta chelongledetlo. Alanglitum aphan semi jirpo jirpi chethek chini lapen rongber rongthak anta chibirta laplo. Bonsemi asopi aphan abangke thangnat abirta chelongledetlo. Lasi non alanglitum ke kematha kesung thektiklo. Mekhri meklang pensi alanglitum ke chuthekthe chunthekthe si chechakrap ronglo. Lasi nahok le dodam semi asopi aphan abang prapjin pen hem chevangthuji aphansi alanglitum pen choningri pon. Lapen ke Niha Ingjaipi aphan majok le theklong sitame 6001107313, 7002261071 ahem asor atum pen mekhri bukphru pen choningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kardom, neli men Lima Rongpharpi. Arong amen chethan ik tha. Borthoiso Timung arong. Kopi apot nelitum pherangke theno bang nangkok? Neli sopi nelitum sai choklem dam aphi hem pen dam ingjulo, non anta thek-ik longledet. Nangli amen ason than pajin ta? Nihang Jaipi. Nihang Jaipi, komantu pen nangtheklongle ta? Tarik 16 arni pen lo. Tarik 16 arni pen theklongle ta ladi. Ante nanglitum chiri bomlo ma ante? Chiri bomlo, chiri bom seta non anta chichinedetlo, kedo adim kethak adim. Te hem ke nangthan kangke nanglitum ha? Nangthan kangke nelitum sai choklem dam aphi si damjui hem pen. Non ni aning ichiro kachehang nangtum idun putong nangtum matha ma de keson? Aning do kachehang alongsi kedun ni kedunlo bon. Sitame chininedetlo, lapu ta chinine, lapu ta chininedetlo. Chingki chethan longledetlo. Chingki chethan longledetlo, non anta thek longledetlo. Anta thana report pi nanglo nanglitum? Thana ta report pi-iklo. Bang jok le thek long tame nelitum kipi a-number along nang call ikvet kam nang contact iktha. Jisopi aphan nangri pidun iktha. Nangchoningri iklo. Nelitum chiri bom ta chetheklongledetlo, chiri thekthedetlo. Nelitum aphansi suri suri akardom nangchehang pen nanglitum nangri pidun iktha. Rangja. Rangja. Nangli sopi hem pen kebar nangli sita chetheklongle di? Chethekdun longledetlo. Chethek nang, nangli chiri chiri olo ma? Chiri olo, chiri yo. Phone ta chekori piklo. Te phone le ma lele phone lo? Phone ta arnisi la lele. Lele di? Chingki longledetlo di? Chingki longledetlo. Don rap nanglitum si birta lo ma? Chibirta bomlo, chibirta ke, ma non ta chelongledetlo jo. Na ta longlo di. Lasi nangli nangpilo choningri pon non, la nangchuri, nangcherapdun tha pu ba. Karbi Anglong asong do-an. Karbi Anglong asong do-an atum do-an sitame nangcherapdun tha. Nangri pidun tha. KSA sir. KSA sir atum ta nangchordomlo sir. Kardom, nanglong pidun, nangri pidun tha. Neli ke chininedetlo, ri thekthedetlo. Kardom sir. Ilitum Borthoiso Rupsing Timung arong. Ilitum dak, ilitum arong amekar akehai Kambura Ingjai lapen puke neli nilo. Alanglitum asopi aklengsi Nihang Ingjaipi pu pini pen ning keba niphli lo. Dak hem pen koson kopi pen ne dak pen damjuilo lapen non anta phone ta longle lapen phone abang chepondet pusi pu puvoiphit seta switch off cheklo lapen che-contact longledetlo lapen thana anta nelitum information pidamlo lapen non information pi-et aphi ta ilitum alangtum abang thana asor abang ri tarlip bomlang pusi akhobor ba a-news abang longlo. Lapen choningri kangtung abang lapulo, Karbi Anglong ke KSA asong alanglitum abang ke ingtangkring si dobom lapen alanglitum ingtangkring kedobom ajoine along along Karbi Anglong along atok anu sita alanglitum penang an chepadukdun lapen penang an a-problem abang ke solve dun-o pusi chinidun pen kachiningri kangtung ke nelitum abang jongjong pen abang ke donra pen hui pen abang ke dak Baithalangso thana mate police station along report pi-et aphi puvoiphit seta alanglitum aphan chiningri kangtung abang lapulo, KSA asong henlo Karbi Anglong ke kangtangkring lapen alanglitum henlo Karbi akhei aphan kachinghon pu alam non neli jongjong pen pinpurlo puvoiphit seta alanglitum nangcherap nangchetodunji aphansi non pherangke athengno pen ba laso alam pen neli chiningri kangtung abang lapulo alanglitum ta nangcherap nangchetodun iktha. Athema itum Karbi akhei laso aputhak abang ke cherapre, nanglitum jongsi nangcherap nangchetodunde pulote nelitum ke non ta theklonglo ahem ari ta akhi adat ave kechiridunji, kachihumladunji ta itum donrap ta chihumri chihumri voilo puvoiphit seta hedi itum un-edetlo. Lasi thana ta report pelelo. Lasi nanglitum Karbi akhei along isi tule theklong seta dak mo contact number nangpi-ikpo. Lasi nanglitum theklonglo pulote nang contact tha. Lasi সৰ্বপ্ৰথম মই সকলো ৰাইজকে অনুৰোধ কৰিছোঁ, সকলো কাৰ্বি আংলঙত সকলো জনগোষ্ঠী বাস কৰা এখেতলোকে যদি স্ক্ৰীণত দেখা সেইজনী ছোৱালীক যদি আপোনালোকে দেখে, গতিকে ইমিডিয়েটলি আপোনালোকে স্ক্ৰীণত দিয়া নম্বৰ আপোনালোকে কণ্টেক্ট কৰক। সেইকাৰণে সকলো অসমৰ ৰাইজক বা সকলো কাৰ্বি আংলং ৰাইজক মোৰ পৰা অনুৰোধ থাকিল। Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dome thakme, kardom.